Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Sincerely Carolina is powered by Lindy Boutique, Pro Frame, Gelatissimo, Neutrogena, and Purina. Hi, happy Monday. Welcome to Sincerely Carolina. My name is Carolina and I will be your host for this show, for this episode. How was your weekend? I hope it was good. I do not know how my weekend was because this is a pre-recorded episode, so I cannot share. But I'm looking forward to a fun one. We have been talking a little bit about boundaries and toxic versus healthy work situations. So we will talk a little bit about both in this episode. But before I continue and introduce our awesome guests, I want to say thank you to Soppy Mix Studio and to the amazing sponsors that make this studio possible, Swing Masters, Subway, and Credits, and of course to the sponsors that make Sincerely Carolina possible. I love you guys so much. Thank you to Lindy, thank you to Pro Frame, thank you to Gelatissimo. Oh my gosh, so excited to have gelato that I'm excited about. But thank you to Purina as well, and to Neutrogena. So remember that you can win fun giveaways from any of these sponsors if you participate on the Learn and Win Wednesday. So we will do a quiz like I have been doing for a while now, and then you can come and grab your giveaway. And they're usually really fun. So make sure that you tune in on Wednesday on my Instagram stories and participate. So without further ado, I have three awesome ladies that you have already met because they have been on Sincerely Carolina before. Hi, ladies. Hi. All right. So let me see. Oh, wait. Jessra, you are now on. Yes. Let me just give you a minute to introduce yourselves again anyway, because people may not have seen the last episode or may need a refresher as to why we're talking about this today and why you're here today. So, Natalie, you can go ahead. Natalie Cabrera, bon dia. Life coach, trainer, HR, HR advisor, anything cu tin te maken with development and growth, I'm on it. Yes. And she also calls herself the bullshit whisperer. So I think you, I need to mention that. You need to mention that because, I mean, totally. You totally are. Basically, si. Basically, e bullshit whisperer part mas tanto eigenlijk bisa hende cosnan cu nan no ke durf bisa nan mes out loud. But that's good. Di ora nos mester esey, toch? Un hende pa bisa nos, no, no, no. No te Actually, sirve si, que bo sa, mi ta haña cu si, pasobra nos mes ta gaña nos mes. Mas show mes. Anto, basically, e mundo aki ta basa hopi riba uiterlijk, make believe, filters, you know? Shin layer di foundation and everything. So, si. No, que loco. Mi te quiere, mi te quiere cu ora nos ta papia riba actual life decisions nan. Y ori mi te quiere cu nos ta tend to take those 100 layers and filters where we shouldn't be taking them. So I think that's where we really need to work on. But yes. Jessra, can you introduce yourself one more time? Absolutely. Jessra, Jessra, my name is my name is Jessra. Jessra. HR HR professional, life coach in training, and career coach in practice. Yeah, what else can I say? Vocational. Of un vocal HR professional actually ku ha ku definitely a bin di un par di toxic workplaces, so contento ku mi por participa den e topico aki y sigur raise awareness den algo ku hopi di nos no ta durf papia di dje. For sure. All right, let me just check in, Jasra. So Jasra is calling in from the Netherlands. Mi ta kere ta importante pa nos hasi duidelijk si boso por wak ku Jasra no ta in studio. El a bai Hulanda bek, puen, puen, puen. I'm just kidding. Life continues. She needs to go back to work. Pero Jasra ta calling in from the Netherlands. So p'esei nos tin Jasra. So mi djis kier double check ku nos studio manager, Jeff, if everything is working. I can hear you, but just want to make sure. Jeff, can you hear Jasra? Yeah. Yeah? No? Oh, he's saying say something, Jasra. Sí, hello? Ok, papia un tiki mas, el a bisa. Sí, pero sí, pero si mi papia, paso abo tin mi via e bo telefon, right? Ok. Anto si mi mute esun, ba, Yes. ba, si mi mute esun di eco, mi ta zona dubbel e ora. Yes, so el a bisa awo ke nos ta skucha bo full bon. So we're good. Ok, trem ok, tremendo. We're good. All right, Camille, introduce yourself, please, and then we will get into this topic. Ja, so mi nomber ta Camille Arends, mi ta studiando Human Resources Management y mi a stage pa recominda cu mi a mak mi toxic work environment y esaki ta echt mi cookie den e profession, so p'esei mi ta kinan tambe awoki. Yes. All right. So, without further ado, right? Toxic behavior. Natalie, bo tin hopi experiencia den no solamente HR, pero den life coaching tambe. Mi ta kere bo a verdiep bo mes tambe riba ya diferente areanan, diferente tipo di organisacionnan. Kiko ta manera locual cu di bo experiencia bo ta mak mee mas di toxic behavior? Y si bo por duna algun ehempel di por ta toxic behaviors cu hende por ta no ta ni bewust di chele. Ok, toxic behaviors. Bo tin esun hopi hopi importante ku ta ku ta hopi aanwezig ta gossiping. Ok. Anto wak, nos tur ta gossip, laga nos ta honest. Men di semper ta leuk pa bo tende, ey bo sa ke a pasa ken? Right? Anto bo ta Yes. yes. Bo no ta bisa nan no ban resa un rato. So bo ta tende. Pero e e toxic gossiping ku ta pasa den hopi organisashon, te ainda mi no tin un organisashon ku e ku no ta ta pasa, e papiamentu, e saka konklushon, e jump into conclusion, e mira gewoon mi ta mir'ele ta papia ku hende, anto ya kaba mi ta hasi un verhaal. Bo sa? E tipo di, anto e kos ei tin problema hopi grandi, e ta trese problema grandi pasobra e ta trese discordia, e ta trese onrust, anto e ta hopi vervelend. Pero ora bo wak, esnan ku ta foment'é mes ta e managernan òf esnan na kabes, pasobra nan tambe ta parti. Paso basically kiko nos tipo di maneho ta enserá? Ku nos ta manage by rumors. Oh, wow. Un hende bisa bo un kos, anto mesora ba ba stap riba dje sigui, pero bo no ta bai find out pasobra nos no ta hasi fact checking tampoko, over het algemeen. Toch? Nos ta gewoon, si of no? Fact checking no ta existi. No. Ta gewoon riba hunches, ken a bisa bo, m'a tende di buena fuente, dit en dit en dat. Asina bo no ta hasi, esei ta un dje toxic nan. E otro toxic behavior ta e e ruling by emotion, managing by emotion, e e grita, e no pensa, e e zundra un hende gewoon, yam'é zundr'é manera ta kachó e ta, that's very toxic. Wak? E otro parti ta tambe e sexual harassment ku ta tuma lugá, more often than not. Yes. Anto hopi bia hende no sa ku ta harassment dikon pasobra nos a kustumá, nos tin un kultura hopi touchy feely, dushi, mamita, bo sa bo ta mishi aki kontá. Pero tin hende ta hasié ku un dubbele intenshon, nan ta hasié gewoon pasobra nan ke nan ke nan ke sinti dushi. Si, dus e e e tresnan ami ta haña ku ta hopi fuerte anto nan ta hopi aanwezig den nos tipo di organisashonnan, anto mi ta papia di tur e islanan, mi ta papia di tur seis. Dus no ta kos ku bo ta bisa ta aki so òf no. E mi ta mira e tur kaminda, anto no ta importá si ta overheid, private or whatever, tur kaminda bo ta mira mesun kos. Ja. So, oké, bia pasá nos a papia about ku nos kultura tambe tin un impakto hopi grandi, right? Bo a menshoná esaki tambe, riba kon nos ta reageer eigenlijk tambe unda ku tin ora e liña di ki ora esaki ta akseptabel òf no ta get blurred pasobra ku Algo a wòrdu normalisá. No ker men ke ta korekto òf bon, pero el a wòrdu normalisá. Anto e ta Frustrating, pero ora e ta algo asina ingrained den nos cultura, e por sinti mane bo ta hibando awa na lama, anto ora cu bo kier speak up of ora bo kier haci un cambio. Awo, kico ta cosnan cu bo por haci, y nos ta bay papia un tiki di setting boundaries in the workplace, mi ta kere if anything sea bo por zorg un tiki pa bo mes, pero how do you see it? Kico bo ta pensa nos por genuinely traha riba dje of nos por, con nos ta cuminsa target e issuesnan aki? Bo sa e manera di mas mihó ku ami ta kere ta esun di mas bo tin ku educate on both ends. Dus bo tin ku educate employeesnan, pero bo tin ku educate esnan na kabes tambe. So it starts at the top hopi bia. Anto biniendo bek e miedu ku tin dor ku bo tin esun ariba anto esun abou anto kòrda bo mi trabou mi pan etcetera etcetera ta pone ku hende no ta speak up. Bo komprende? Anto nan ta keda den e omgeving ei anto e ta bira mas toxic kada bia. So mi ta kere awareness ta hopi importante paso sin awareness no tin kambio. Anto hopi bia hende no ta konsiente ku e kos ku nan ta bezig kuné no ta oké. Because nan a kustum'é 30 aña kaba unda ku nan bai ta meskos dus logis si bo sali fe A bai B anto bo ta mira meskos bo ta mira oké e ta normal no e no ta normal. Ja. Mi ta sinti ku e ta e ta tin ora e ta ègt siti manera hibando awa na lamá pero manera bo a bisa es education on both sides anto mi ta kere ku kuminsando na hasi e tipo di topikonan aki speakable kaba nos ta sende par di light bulbs den hopi hende ku ta pone nan pensa ku manera hey por tal o kual ami ta hasiendo òf un hende ta hasiendo ku mi òf mi ta wak ta pasa na trabou No ta oké. No ta oké. No. Alright so Jasra, abo tambe ta un HR professional, bo ta bezig ku bo life coach certification, pero bo tin hopi aña na Hulanda tambe, unda ku aunke kultura ta diferente, tòg bo ta wak otro formanan di di toxic behaviors. Tin anything ku bo lo bo lo por add di bo experience tambe komo un HR manager, right? Kosnan ku ku bo ta sinti tin ora bo kier fix òf kambia. How do you do it? Oh, definitely. Tin un par di, basta un par di punto ku Natalie a menshoná ku mi ta rekonosé. Uno ku definitely a sende un lus pa mi akinan ta et ya, toxic based, toxicity based on years of experience, afkomst, beheersing van bepaalde talen en a willingness to learn. Pa mi, m'a ervaar di di e banda unda ku mi drive, por ehèmpel, tabata no wòrdu komprondí. Ku tambe eigenlijk ta krea un toxic workplace pasobra hopi biaha bo ta haña bo den un kompania ku tin hopi high potentials, pero momento ku bo duna nan e oportunidat pa e mustra high potential, nan high potentialness bo ta trek e terug tambe. Dus bo a bisa hopi biaha a mi ervaar ku hey, mi ta wòrdu juist ingehuurd of in in dienst genomen pasobra mi ta ambitious i kier bo sa grab work by the walls, balls laat mi pone asina, pero at bepaalde momento ta bisa bo hey, hey, bo a reach hopi cerca di mi posicion, dus bo tin cu trek terug cu bo ideanan. Anto ora poco poco mi a wak con mi ideanan ta wordo teni patras of con mi ta wordo involucra den menos proyecto, pasobra juist mi ta hopi vocal den e proyectonan y mi ta resalta e ora na management for further growth. Anto ora bo ta wak cu ora mi reach e e ya e posibilidad pa further growth bo ta wordo teruggetrokken pa management, which is a toxic political move. Akinan mi ta haña ku tin hopi politicologie den bedrijfsvoering. Dus no solamente structuur, maar jaren in dienst, connecties ta hunga un rol hopi grandi. Y ja, sexual harassment in a very subtiele manier. Mi ta kere ta importante pa nos sta stil na esun ei, right? Nos a mention den e episode bia pasá, nos ta mention it awor aki. Examples. Pasobra mi ta pensa ku ta importante tin ora pa nos sta stil na behaviors nan ku ta examples di pushing un boundary di un persona su personal space of of ya kiko ta sinti comfortabel kuné. Jasper mi no sa si bo tin any examples di kosnan ku ku bo ta mak mee ku eigenlijk ta inakseptabel. Mi ta bai duna un bon example di mi previous employer. Ku tabata un male, mi previous boss tabata male. I luckily from the beginning mi por a ripara basta toxic behaviors in terms ku kon e tabata ga om ku su clients. I ami ta un hende ku ta bisa once bo trese bo personal relationships in the company tambe ta hopi toxic pa e manera ku bo ta voer bo bedrijf pero tambe pa bo trahadónan. Anto bre ora e ban bisa ami tabata sneaker fan. E tambe ta un sneaker fan en ta bisa, hey, your ties look very nice and with your with those kicks, right? Instead of bisa mi, hey, e kicks ni a keda bo nice. Of e tabata sa ku mi tabata hopi actief den gym y mi tabata bai gym hopi often y e tambe. Anto ta bisa mi, e tabata bisa mi, hey, your back got bigger, pero no ta referring na mi back. Tur hende, of mayoria hende ku konosé mi sa ku bo sa mi behind You, you, you carry some junk, rather yes, big. yes. Yes, I do. Got that. With no shame. Bo sa anto komentarionan asina of kosnan ku hopi subtil. Ami ta maki mi hopi subtil, pero ora bo pak it up later, bo ta manera, ami lo verwoord diferente of kon lo mi mester a verwoord esei of even bisando kosnan mas privá di mi relashon, manera, hey, kon bo partner ku ta completely a different body type por kon boso relationship ta work and bo ta bisa eseinan dilanti mi koleganan. Anto e ora ami, ya, ami ta hopi vocal, dus mi tabata par'é, pero at the same time e ta keda mi boss, dus mi no ta bai par'é den manera ku mi kier par'é, pasobra tin un bepaalde fear i e man lanta den su kultura di fear, e ta hopi offensive about how e ta no duna mi un bonus of how kon mi performance ta lack the moment I speak up of kon e ta cut mi projects nan very abruptly and toen der tijd ami ta starter on the arbeidsmarkt, so I thought it was okay. Te ora ku mi a wak kon hopi damage el a hasi on the long run to this day, how I go about with my male colleagues, kon mi ta approach un performance review, how I talk about my relationship with my colleagues. Anto mi ta kere ku ora ta pasa hopi subtil nos ta lag'é pasa pasobra nos ta kere ku ya e ta okay of so nos ta yong of so nos tin ku krese nos ta lag'é pasa. Pero ya mi no por bisa nada mas ku ta hopi attent riba e moves nei because they're every everywhere everywhere. Mawa ku Natalie a react, right? E power, e power aspect, e power dynamic. I mean, mi por imagina tambe como un young professional ku at some point bo tin, bo ta pensa dos biaha kon bo ta bai reageer na un persona, vooral si ta den management, y si el a hasi of bisa algo, regardless si it is actually related or not, pero bo ta pens'é dos biaha pa e simple fact ku bo tin miedo ku e persona aki tin un power position ku su reaction, vooral si e ta react emotionally, por tin un impacto riba bo career. Bon, mi ke, mi ke, mi ke, mi ke trese algo inana. Mi ke hasi un remark. E no tin un power position, e tin un authority position. That's different. Position, yeah. Okay? Power is given. Nos ta duna hende poder, anto nos tin ku kòrè ku aki hopi bon. Nun hende no tin power si mi no duna be. Right? Anto na momento ku e ta bo baas, e ta owe bo sierto respet. Ok? Abo tambe ta owe sierto respet gewoon as a human being. Anto bo tin ku deliver i bo tin ku hasi sierto kosnan pasobra e ta e authority figure, dus bo tin ku dun'é verantwoordelijkheid, etcetera, etcetera. E no tin nun power. Na momento ku un hende hasi koi ku bo, anto bo keda ketu, einan bo a dun'é power. Paso abo ta sinti mi malu, anto e ta manera, ok, I got away with it. Pero kiko ta bai pasa? E ta bai sigui. E kon aki ta pasa constant. Mi ta kòrda mi tata hopi yòn, 21 aña, mi tata kore stage na Kòrsou. Anto e manera ki tata, ya mi por duna mas detaye pasobra mi sa it's a small world after all. Sí, sí. En ieder geval, long story short, un biaha gewoon bin ku un Bo sa e little box, bo, bo lo bo kere ku tin un rencha den of something. Di kuminsá mi a kumpra koke pa bo aña. Mi di kuné pero, mi di kuné dikon? Awkward, tòg? Mi di kuné mi no por asept'é. Esei ta ta un. Dos, otro meneer tambe, mas grandi, por ta mi opa. At some point e ta bisa mi, el a soña ku mi. I'm like, okay. Mi di kuné, ki mi gosi ki informashon ei? Exactly. Bo ta comprende? Pero mi ta laga bo sa duidelijk ku mi no ta, I'm not amused. Pasobra na momento ku bo hari òf keda ketu, E ta sigui. So power is given, anto un hende rib ku tin ta bo chef ta e ta un authority figure, e no ta den un power figure, no e no ta den un power figure. E problema ta ku nos ke gaña nos mes esei pa nos por hasi, pa nos habusá di otro hende. Bo komprendé? Anto fe ora bo ta mir'é asina, e ora abo mes ta manera hasi bo mes chikitu, anto bo ta mira mi tin ku gulié numa, pero e nannan bo a hasi bo mes un target. Mi ta bira wak Camille pasobra mi ta My kere poor little ku heart, my achy breaky heart. Ku e dal manera, Sí, no? You have been woken up. Pero mi ta kere ku e ta tuma hopi di nos komo persona pasobra ku nos nos ya nos bo ta get groomed basically den un kultura unda ku Fe chikito bo ta wòrdu bisa, kòrda tene rèspèt pa e hende ei, fe skol bo ta bisa, bo no kontestá bèk e meneer òf e jufrou, anto bo sa, nos tin asina hopi miedu ku authority figures, right, ku e ta inevitabel eigenlijk at some point ku bo ta yega na un punto ku finally bo ta kuminsá traha, anto although bo ta supuesto ta profeshonal, anto manera Natalie a bisa, supues tin un un nivel básico di respet towards each other como hende, como colega, right? Anto toch esaki ta pasa. Paso nos ta lag'é. Hende ta mane bo no ke make a situation awkward. Unfortunately, mane ami mes a pasa den esei, mane mi no ke hasié awkward, mi ke bisa algo, Tiki mas cerca. pero mi no kier e environment bira Straño, pasobra na Aruba vooral, papiando di cultura, ora bo ta hopi direct cu hende, instead di e tuma bo mani. Ah, ok. Ey, ok, bo tin razon, laga mi, no, nan ta tuma bo malo. Anto, esey ta bin cu hopi cos mas, mani gossiping ta start di bo, of nan ta cera klikjes contra bo, anto esey ta mani loke mi, na mi stage bijvoorbeeld mi tabata ke avoid, pasobra mi tabata tin cierto hendenan cu ta bin, Ai dushi, anto nan ta ègt bin brasa mi. Anto bo ta lag'é? Anto mi tabata sinti hopi inkomodo. Anto mi ta purba di avoid no bai den e departments nei, pero mi ta HR, so mi mester ta ku tur hende. Anto despues mi a siña esei, pasobra e ta den mi den mi tweede stage, tweede jaar. Eventually mi ta manda, okay, I don't wanna repeat this, so mi no lag'é pasa mas. Pero na e stage ei sí mi a allow cierto kosnan ku Pasobra mi no tabata kier make e situation awkward of mi tabata kier hende binse ku mi, mi no tabata hopi manera as assertive and as direct as I try to be right now. Wak, esei ta e problema, wak. Ora e kos ta awkward kaba. Sí. Pasobra no ta supos di mishi ku bo. Right? True. Ok. Sí. So it's already awkward. Pero bo pa bo mira kaba kon kos ta asina twisted ku abo ta sinti bo malu pa un kos ku un otro hende a hasi. Abo ta sinti bo malu pasobra hende ta narrow minded, pasobra ta esei ta e palabra, Ku mi no por bisa bo loke mi ta pensa pasobra mi ta fresco, mi ta ke. You know what? So be it. Yeah. Pero ami ta drumi anochi ku akinan mi throat chakra ta helemaal relief pasobra mi tin nada ta choka mi. Korekto. So, anto mi no hasi bo daño, mi a bisa bo where I stand. Yeah. Anto Boundaries. esei ta e problema. Wak, tur loke bo keda allow ta keda keda bai. No? Anto ta esei ta culture. Culture ta loke nos ta permití i tolerá. Dus ki dia cultura ta cambia cu nos por gewoon sinta como grown ups, bisa otro loke nos ta pensa, have a conversation, anto despues mi ta bisa bo, bo sa bo ta tuma un bebe coffee? Anto bo ta lanta gracefully cu mi bay. Koro bo no ta keda tres dia sin papia cu mi pasobra mi a bisa bo bo berdad. Cu no hende no ta bisa bo pasobra tur hende ta haci reda riba bo. Correcto. Right? Correcto. Pasobra ami a bisa semper. I un biaha mi ta kòrda den training mi a bisa semper den un kompania tin un hende ku tur hende tin tegi di dje pero no e no ta bis'é. E bad apple. Alblief? E bad apple. E bad apple. Anto ora drenta Carina kon bai. Sí. Ma experience ei tur kaminda mi a bai. Ok. Tur hende ta papia di dje promé dia ku mi no bai E ta serka haña e mihó evaluationnan, e ta haña tur sort di kos, pero e tin tur hende hartá i fadá. I nan no sin kuminsá. Anto ri, how? How do we work on that? Ami ta, mi tin ku bisa ku um, atrobe, bayendo back na, na kon nos ta wòrdu lantá, mi ta, mi ta mas mondig ku The hopi hende. average Joe. Sí, ku hopi hende, pasobra mi parents really allow that. Laga mi practice that very well. Pero, m'a ripará ku um, sierto kamindanan el a come in very handy. I otro kamindanan mi ta ta manera, oh man, manera maybe I should figure out how I'm supposed to talk to these people. A couple years later, awor ke mi ta sinti ku manera, no, mi no mester kleineer mi mes of hasi mi mes mas chikito pa otro hende sinti comfortable. Pero mi a realisá ku ora ku bo puntra un hende, bijvoorbeeld, right, pero bo a bis'é kaba òf eigenlijk dikon bo ta sinti asina di djele. Mi a siña awo ku nan djis no ta papia mas erover ku bo. Pero nada no ta really change. It just changes for me, which pa mi ta great, paso ami no tin ku deal ku esei e ora. Pero pa e whole system e ta gewoon keda na ku manera, ah ok, no, e ta mi ta ripará tambe esaki, e tipo di comments nan manera si nan ta hasi jokes nan ku ta un tiki intimate na mi gusto, anto bo ta bisa bo sa, ami no ta bai domina e konversashon aki, ah bo ta hopi preuts. I'm prude. Okay, so be it, right? Of mane, ah, bo ta hopi sensitive. Of mane, ay, paki bo ta worry? Pero, how? Esei yega bo ta e ta cross un boundary paso un ta bai pa preuts ta bai pa ku mi no ta sinti mi comfortable pa tin e conversacion aki ku bo. Bo ta comprende? Pasobra esei e ta no ta ku tur hende bo por papia tur cos of bo ta sinti comfortable pa papia tur cos en tur hende mester respeta esei. Correcto. Enton eenmaal bo bis'e wak bo no tin ku defende ora bo pone boundaries. Es paso ta loke abo no ta sinti comfortable with, anto bo ta bisa nan. Anto semper, mayoria bia, esun ku haña boundary tin moeite kuné. Paso ba stop su su fiesta. No, fine. Okay. Wak, e kos aki ta e tin ku kuminsá na chikitu. Bo tin ku kuminsá siña e mucha chikitunan pa nan ta assertive. Bo tin ku siña nan ku nan por talk back. Bo tin ku siña nan ku nan opinion ta konta. Bo tin ku siña nan Ku ta oké pa pa bo ta rabiá, pa bo ta fadá. Anto einan e ta kuminsá. Pasobra te esei te e hende grandinan ku ta laga hende kana riba nan pasobra na chikitu nan a bisa nan hasi lif. Si no hende no ta gusta bo. Juist. No. I mean, do I want to be liked by everybody? No. Pasobra mi no ta monedita de oro manera nan ta bisa tòg? So, pakiko ami tampoco gusta tur hende. Correcto. Awo, Exactly. E mi ta kere ku poniendo riba ese. Mi ta kere tambe pa mane agrega riba esei mane un gran parti si mi wak kiko ami mes ta aplika ta mi no tin nada di perde si mi ta vocal. Yes, mi job ta on the line. A couple of years back lo mi a pensa completely different. But I would rather have my job on the line pasobra mi ta vocal about what I stand for than settle and keda boka wantá, anto anochi manera Natalie a bisa yora i kon keda lantá pasobra mi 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 no por drumi. Mi ta kon sinti at a loss for words and e feeling ei nada no por kompará being at a loss for words. Anto mi a siña para firme ku ami tin control di e situashon te un bepaalde extent i mi por ta vocal about it i sa ku di hopi manera lo mi ta protehí, no solamente dor di lei, pero solamente protehé mi mes tambe pa more damage. Esei ta e kos Being ku. vocal pa bo mes ta the only, the starting way pa e hende ku ya ta riba e merkado kaba ku a sort di wòrdu indoktriná ku bo tin ku djis keda ketu, you have to be vocal, kueste loke kueste. Anto bo ta pensa ku por ta hendenan, of ya boso, mi ta un rhetorical question for all of you, ku por ta hendenan no ta ni bewust di, pasá bo tin bo tin behaviors nan socially, pero nos ta papiando tambe di leynan, anto certain things ku ta gewoon protected, tin kosnan ku por no por. Bo ta pensa ku bo ta pensa ku por ta hende djis tin miedo pasobra ku nan no sa to what extent un persona por take actual action ku ta bai ta damaging pa e persona ei pasobra di e tipo di kosnan aki ku atrobe nos mi ta kere nos tur por agree ku it shouldn't be a problem pa mi para bo of pa mi bisa bo ku mi no ta di akuerdo ku algo pero no ta kita ku hende genuine ta kita ku e genuine fear di un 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 repercussion hopi mas grandi how do we how do we deal with that? Education, I would say educating, mi ta kere ku un loophole unda ku hopi, ya, nos islanan ta faya i unda ku nos ta resulta hopi den toxic workplace environments ta algu ku ami ku Camille a besprek ultimo. Nos arbeidsrecht ta asina outdated, at the same time e ta cover hopi, pero no ta publico pa nos kiko e ta cover. Bijvoorbeeld, mi no sa in hoeverre e ta asina na Aruba, pero ban bisa manera na Hulanda, si no matter si mi tin un bepaalde of no un bepaalde tijdscontract, un waarschuwing no kier men ku zomaar e werkgever por lanta kita mi for di trabou. Un derde waarschuwing tampoco no ta un zomaar reden. E tin ku justify via legal ways e redennan pakiko e no kier mi crece door. E por justify Pakiko e tin gana di ontbind mi kontrakt? Anto mi ta kere ku pasobra nos no kier duna pueblo akseso na informashon di unda lei por protehé nan over sexual harassment. Over di het niet laten doorgroeien. Nos ta fall nos mes short y nos staff as well. So it's both sides. E trahador no ta busca acceso na dje y di dos no tin suficiente update di nos arbeidsrecht y locual tin ta not accessible. Pero esey ta mi standpoint anto. Bon, einan mi ta mi tin un otro take riba dje. Pasobra no ku no tin, wak, e informashon tin, pero e problema ta ku hende tin bia ta hopi, ki ta e palabra, gemakzuchtig, ya, hende hopi bia no ta buska pa sa nan pa nan mes. Abo ta bisa un kos òf nan sa e kos ariba ariba òf nan sabi mitar pasobra i el a menshona hopi kos over di waarschuwing wak bo por duna depende kiko bo a spreek af prome si bo tin un handboek kaminda ku bo tin un procedure pa bo disciplinaire maatregel kaminda e ta van tevoren uitgelegd e ta konta. Pasobra den wet ta konta un gewaarschuwd man, anyway, het komt erop neer ku ora bo, ora bo duna un hende, ora un hende ta avisá di un kos delantá, esei ke men di ku e no por hasi manera e no sa. Right? Dus si bo tin un procedure kaminda bo ta beschrijf ku promé bo ta haña un mondeling, despues bo ta haña schriftelijk, despues bo ta haña derde, rararara, e ora ei si. Pero atrobe e mester ta onderbouwd, e mester ta met feiten, e mester ta kos ku bo hasi hoor en wederhoor i e no por ta manera awe bai un na 2015, na 2018, anto despues e di tres na, no, pasobra e ta konta muchu leu. Bo komprende? Dus er zijn wel regels. E problema ta ku nos ta bini bota un topiko ku nos nos werkgeversnan over het algemeen no ta bou dossier. No. Bo komprende? Pasobra e managersnan, uno, nan no ta bai konfrontatie aan òf nan no ta hasi administrativo ku nan tin ku hasi. Dus bo ta haña atrobe bo tin Carolina ku Tin yen kos ke ta hasi ku ta fout, pero su dossier ta flaku flaku. Tur na vakansi, tur na por ta whatever, pero nada di waarschuwing. Anto esei ta bira e problema. I mi ta pensa ku hopi kos tambe e ta bai inderdaad hopi mondeling, pero unda tambe, anto esei tambe ta unda ku HR ta suppose di, mi opinion, ta suppose di come in ku e parti di begeleiding. I mean, ora ku tin kosnan ku manera bo a bisa Nathalie, tin house rules, ta hopi duidelijk bijvoorbeeld, you just cannot break those. Pero tin hopi situashonnan tambe unda ku mi ta sinti ku hende mester ondersteuning. I mean, tin kompanianan ta hopi bon den esaki. Anger management, right? Un hende ta going through grief, whatever, nan ta yuda ku esaki. Pero tin otro kamindanan unda ku manera Natalie ta bisa, nan ta gewoon grita otro, anto e ta wòrdu skibí por ta bèrdat. Anto volgens nan esei ta ta sufisiente hoor en wederhoor, anto. Bo sa kuantu manager no ta hasi kaso di HR? Mi por haña amen. No, pero ni cuanto HR, pero at the same time ni cuanto HR no tin e tempo pa hasi caso di pa duna tempo ni manager. Mi ta kere esei tambe ta uno ku um, tin e ta e ta fall short mane ultimo mi tabata na Aruba i mi a purba tòg half gesprek ku hendenan ku ta traha den HR. Anto hopi ta bisa bo mi tin ku hasi payroll, mi tin ku traha e korespondensia, Mi tin ku ta esun ku ta sinta den gesprek durante di beoordeling. So with what time bo ta laga pa HR tambe tin availability pa e focus on what really matters. Mi ta kere ku Meneer Nathalie a bisa no tin orea pa HR, no tin interes pa HR. Paso ya HR no ta tur biaha tin e tempo pa ehekutá su trabou tampoko na e manera ku mester wòrdu ehekutá. Hopi biaha riba isla nos ta wak HR komo hende ku tin ku zòrg pa e dossier ta opgebouwd met vakantiedagen. Pero no ta hende ku tin e gesprek van ey, bo tin par di tempo a o, what is really going on? Anto nos no ta krea e tempo ey. Wa, einan tambe mi tin un otro take. Tin hopi HRC i mi tin ku bisa esaki, ku no ta yena e sapatu di loke HR tin ku hasi. Ok? Tin hopi HR, wak, tin tin tres tipo di HR. Tin esun ku ta bira un sorto di vakbond, ku ta bai sinta banda dje e empleadonan i ta yora ku nan. Bo tin esun ku ta bai sinta na direksi, ku ta bira e e e mi no sa komo ta e mei di direksi, ku ta favor direksi, no adviseur bo ta supose ta, pero nan ta bira eigenlijk un handlanger di direksi, ku no ta wak pa e e empleadonan. Anto bo tin e HR ku ta supose ta esun ku ta mei mei, ku tin ku yuda e kompania logra su metanan dor di align e personel na resources, de rest mi no tin ku splika bosan. Pero pa bo hasi e HR ei, bo mester tin kurashi. Paso bo mester por bisa un empleado tende ki awor si ta basta, awor si bo ta zeur di mas, bo no tin nun sa di derecho den koki bo ta fout, anto bo tin ku bira bisa directeur tambe awor ki si bo hasi di mas, awor ki si bo ta hasiendo di mas, anto awor aki esaki nos no por hasiel. Bo ta komprende? Anto e HR-nan ei ta hopi skars. Paso pa bo hasi esei, bo mester durf para pa loke bo sa ku no ta oké. Awor si bo tin miedu ku e direkteur ta rabia ku bo, bo ta lag'é hasi su fechorianan numa. Anto tanten ku bo no ta durf speak up pa loke abo ta kere ta korekto, bo ta bai keda laga kos ku no ta oké pasa. Anto si abo no ta strong enough as a person, bo no por bira HR. Paso HR ke mendi ku unu. Tur hende tira falta riba bo. Ni maske kuantu bo hasi bo best, semper bo por hasi e mihó. Right? Dus si bo ta na HR pa bo sinti bo rewarded, acknowledged, haña atenshon, ke to koni bira otro kos. Bai bende ice cream, bai bende lollipop, whatever, pero no bira HR. Si bo ke ègt yuda hende grow and develop, anto bo sa ku e koi ta bai ku sierto growing pains, by all means. Yes. Anto mi ta haña ku esei ta asina mi tambe ta sinti, No, go right? ahead. Sí. Awo, mi ta pensa ami komo empleado, right? Op gegeven moment mi tambe ta sinti ku manera, oké, Awo, mi tin ku bai riba djele pe ku un argument na modo di bisa ku HR, ta bisa nan ku mane, hello, mi ta sinti boso tin ku mane, bo sa, do a little bit of more on that side. Dus, mi ta kere ku hopi hende na Aruba, na e islanan di nos kultura, tin miedo Atrobe, pasobra ku nos sa ku bo tin, leu leu bo tin e HR's-nan manera bo a menshoná ku ta djis yora ku e empleadonan. Anto eri bo sa ku bo bai pidié algu òf yuda bo ku algu tin un chèns hopi grandi ku por ta no ta bai logr'é anyways pasobra e no ta bon ku e direkteur. No ta bai ke no ta bon. Wak, bo tin, nos ta yama nan HR di awa dushi. Oké? Den tur den den tur di beroep bo ta di awa dushi, anto bo ta esnan di awa brutu. Anto Well, you have to do that. Ami semper ku mi a traha den tur kompania, ami no ta keda ketu ora un kos mi ta sinti ke no ta oké. I ami a kabi bisa un direktor esei poko dia pasá, Wak, bo ta paga mi pa mi duna bo advis. Esei ki mende ku bo ta paga mi pa mi bisa bo loke bo ta supos di hasi pa e kompania aki drai. Mi di ku no verwagt ku mi ta bin bisa bo loke bo ke tende. Anto tin bia loke mi ta bisa bo ta duru, pero un e tin ku bisa bo. Anto mi ta bisa, mi ta kore e risiko Ku ta bai tin un dia ku bo no ta gusta, anto bo ta bisa mi te aki no sa yega, pero mi ta bai ku smak, pasobra mi a bai hasiendo mi trabou. Pasobra mi no ta bai sacrifice mi mes in the sense, no, no sacrifice, palabra no ta bon, verloochen mi mes, ok, No, ami tin, mi, mi, mi tin muchu aña ervaring, mi ta muchu hende grandi pa mi bai sinta laga bo tende loke bo ke tende, anto na fin di dia mi sa ku mi no ta bon bezig, mi no por biba ku mi mes Nada ta asina. kambia. Asina. Juist. So no, mi no ta hasi el'e. Anto esei mi a hasi semper, anto mi ta masha kontentu ku esei i mi no ta bai kambia esei tampoco. So mi tin ku gaña bo pa bo sinti bon, anto ami sinti malu, sorry. Anto eri mi ta pensa tambe ta unda ku ta importante nos a papia esei tambe Jasra ultimo ku ora ku hende ta tuma e desishon ei right pa pa bisa mi no por traha ku bo mas pasobra ku mi ta sinti ku e relashon aki no ta working right ami no ta bes ta vooruit mi trabou abo no ta bes ta werk mi ku mi lokual ku nos ta wak ta ku aunke hende haña durf tene punto ei Ora di manda nan karta di retiro aden of bisa e reden pakiko nan ta bai hasi exit survey, tur kos ta great. Anto eri, what do we do with that? So nos no ta eerlijk. Wak, esei mi ta keda bisa semper, hende over het algemeen in general no ta eerlijk ku su mes, te pe ta eerlijk ku otro. Nos tin ku kuminsá bira eerlijk. Pero pa bo ta eerlijk bo mester tin kurashi di bai kaminda pa gaña bo mes semper, no ta esei ta e problema. I mi ta kere ser besluit aan bunita riba locual bo a bisa sobra awor bo ta mi ta tende bo papia enton mi ta pensa den mi cabes honesty is the best policy and it's been working great for me den mi cariera den tur manera posibel ultimo mi ta bisa Carolina un tiki off topic mi contract a caba per 1 april cu mi werkgever Pero pasobra ku ama bis'é, Hey, bo sa mi tin tres kuatro biaha ta karta aan ku mi kier mas ruimte pa pik aan bepaalde taken. Bo ta bisa mi tuma ruimte pa hasié, pero despues bo ta prop mi ku e trabou bek. Creating un tambe un toxic. not giving me the possibility to grow. Bo ta duna mi, pero bo ta kita back. Anto m'a bis'é m'a karta an tres biaha, what are we going to do about it? Are you actually going to create a ruimte pa mi? Of nos por part ways peacefully? El a tuma mi hopi kurashi, definitely. Pero pasobra mi tabata honesto kuné from the beginning of where I wanna be, where nan i ami ta fall nosself short, op gegeven moment bo a ripará ku nos no ta tumando otro na malu, al kontrario, el a ripará ku e no por ofresé mi lokual ami kier, ami no por haña lokual ami kier. In de tussentijd mi ta ondernemer, so why do not explore that? I at the end of the day, bo ta haña full un otro conversation ku un manager ku actually ta willing pa invest e time den bo, ku ta bisa, hey, nice ku bo ta bezig ta tuma e stapnan aki, nice pa ta honesto ku mi, pero honestidad ta hiba bo a long way. Definitely den toxic workplaces, pero tambe gewoon den bo bida i carrière in zijn totaliteit. En hopi biaha te ku ainda pa mi, yes, ta tin biahanan ku el a bin manera no m'a expect, pero most of the time honesty ta get you the peace ku bo mester at the end of the day. Yes. Mi ta agree. Pero mi ta kere ku hopi di nos mester practice that. Vooral pasobra nos tin ku break away di un, un, Cultura. un cultura. Sí. Sobre e, e hecho tambe ta ku Aruba ta hopi chikito. Anto, si bo bai malo fo'i un trabou, bo hopi bia if you're honest, ban bisa bo. I si nan no gusta bo honesty. Si nan no gusta bo honesty, anto bo sali for di e trabou, anto references. Na un otro, nan hende ta papia, no, el a bai malo i nan, nan ta Pero ta twist kon truth. malu, kon malu bo por bai ku nan ta Yes. papia di bo. Ami ta Yes. pe- Pero wak, mi, mi ta komprondé No, esei bo. ta e miedu di hende. Sí, pero wak, mi ta Esei ta e kom- pero miedu. wak, ami ta kere, wak, honesty, Sí, pero ami ta kere bo por bisa tur kos, bo mester sa kon pa bis'é. Korekto. Ora bo, ora nan kustumá ku nan sa kon bo ta, e no ta shocking. Ami, ya, si bo no konosé mi, mi ta shock bo, pero si bo konosé mi, bo ta mira, ok, mi por verwagt esei. Bo komprendé? Manera laatste e mes, mi ta tene un kliente, anto ta tin un hende ku mi ta tin un di e manager ku mi a spreek af ku nos lo hasi coaching e di. Pero nos no a spreek ora, gewoon nos spreek afe dia. Anto el a yega segun mi net por ta un ora prome ku mi mester a bai airport. Mi tabata hopi kansa, pasobra e dia mi a yega mi ta riba dje riba dje pa kami ku el a yega di ku mi nos tin coaching ainda, mi di ku bo sa mi ta hopi kansa. Anto si eigenlijk ami lo mester coaching awoki di bo, pasobra ami no tin forsa pa coach bo. That's it. Bo sa, pero mi ke men Ki mi ta bai bisa bo? No, ki, no, it is the truth. Awor, si mi ta coach bo, ya caba nos tin un relacion di vertrouwen, cu mi por bisa bo con nan gewoon. E di, no, ta problema ki ki, kla. That's it. Easy. Sí. Sí. Pero manera Y mi Camila ta ta kere. bisa, e, e, e issue di cu Aruba ta chikito, no? Y migi, migi wak. I have heard it, si even ta den mane, den un friend setting of un informal setting. Um, Those are excuses. Wa, tur e No, cu ta no. excuses Yes. pa un hende no haci cu ke tin cu haci. Aruba ta chikitu, pero awo ki bo ke hasi awo? Bo ke keda miserable forever riba e Aruba chikitu aki? Of bo ke ta happy riba e Aruba chikitu aki? Pasobra bo ta miserable riba un lugar chikitu, ta hopi miserable bo ta ayori. Bo ta komprende? Dus, anto e hopi bia, wak, tur e kon aki ta smoesjes. Pasobra bo no mester bai den problema. Bo por gewoon speak your truth gracefully, anto si hende no ta respet'é, no ta nada, pero abo sa ku i bo a bisa. Of course. Anto ta bo trabou ta papia. Ta bo trabou. Nan no por papia. Yes. Mi ke men- Esei mi Yeah. kier a bisa, paso esei ta e Net is realidad así. ku ku mi higi mak mi ku por ta riba papel, right? Ban pone asina. Um, hopi lugar, bo sa ta hasi reference nan hopi standaard, el a traha Mal, den mal reference tambe, na mi, na mi splika bo. Ok. Pero, nan awor- traha tal awor- kaminda, tal posishon. Pero eri nan ta yama, ay, nan mi wak ke mi konosé na e kompania ei, ei, anto tal No, hende a traha no, einan, nan no. kon esei a bai. Bo no por hasi esei, pasobra ya kabe ora bo ta verkeerd bezig. Komo HR bo tin ku tuma, bo tin ku bisa, ken bo ta duna komo referensia? Ok, Picho ku Pukje, ya? Picho ku Anto eri Pukje, bo bo tin ta ku bai, yama? bo, si. Awor si mi konosé toevallig e, Eigenlijk mi no ta supose ni bisa bo ku abo a solisitá. Korekto. Juist. Esei ta pa kuminsá. Anto mi pregunta na bo ta abo loke traha pa un doño di trabou ku ta ku ta hasi decision making based on hearsay? Yes. Pasobra ta bai hasié ku bo Yes. tambe mañan. Korekto. Ami no ke traha ku un hende ku ta tuma desishon gewoon pasobra e ta saka su kabes wak si tin nubia si òf no. Yes. Dus Yes, i wak, at the end of the day esei ta een sluiting einde riba lokual Nathalie ta bisa mi mente tambe a ga direct ora ku um, Camila bisa, hey, references por hinder bo, definitely, pero op gegeven moment bo tin ku pensa tambe, what speaks the most, a reference or what I bring to the table? I e dia ku nos komo pueblo kuminsá stand in nos truth and actually para for what we bring to the table, not what other people think we bring to the table, bo ta para hopi mas confident as werknemer den bo sapato. I e ora bo sa ku por ta e ta kohe telefon yama, pero pasobra mi do asina bon riba e gesprek of mi por just convince nan who I am honestly as a person, e references ta letterlijk un eer den bo carrière of bo posibilidad. Mi ta kere ku nos tin ku kuminsá konfia mas den esei, konfia ku yes, it's a reference, pero kiko ta papia mas? Mi trabou of e reference? Reference atrobe, depende kon bo hasié i kòrda tambe ku hopi hende no por ta objective. Ok, hopi hende ta super biased. Anto laga nos ta hopi eerlijk tambe, tin hopi doño di trabou, hopi, ku no ta gusta ora hende bai. Okay. Dus ora bo bai, nan, bo ta bira Nan ta persona rabia non caba. grata. Sí. So di mes no tin nada bon pa papia di bo. Anto esaki ta hopi caminda trobe, no ta, ta gewoon bo ta mirele. Anto mi ta bisa van, ki ba hasi p'e hende keda? Juist. Because employees don't leave companies, they leave management. Toch? Dus eri ki bo ta hasi p'e hende keda? Bo ta haña ku ta too late? So e ora ei, laga nos ban bek riba gewoon kuminsá step up, kuminsá speak bo truth. Ora bo no ta comfortable ku algu, bisa bo sa mi no ta okay ku e kos aki, mi no ta sinti mi bon ku e kos aki. Anto no ta un kos ku bo tin ku convince un hende, it is what it is, kla. Ku bo a bis'el e kaba ta sufisiente. Mi no ke papia mas erover, esaki ta mi bottom line, that's it. Kana bai, bo a bis'é kaba. Pasobra e ta bira un diskushon, e ta bai purba konvensé bo, no mester. Camille. Mi ta bira wak bo mi sa ku bo tin un notebook. Sí. Kiko ta algo ku nos no a discuss up until this point ku bo ta sinti ta hopi importante? Nou, mi ke go back to the bad apple of the company. So nos no a para einan. Hopi biaha hende a yega di bisa e persona aki what is what of kon nan ta sinti, pero e management mes no ta hasi nada erover pasobra nan no ke deal with it. E semper para mane hopi hende no kier deal with things of nan no tin, no ku nan no tin tempo pero no ta prioritisa. No, no, E no, no. tempo. Wak, tur e kos ta BS. Ok? Pasobra ora bo ke hasi un kos bo ta hasié. Juist. It's just, it takes courage pa mi sinta bo dilanti anto bisa bo den bo kara ku eigenlijk bo no ta perform bon. Ku eigenlijk mi ta duda den bo. Ku eigenlijk mi a hasi un bad choice. Ku eigenlijk bo tin dos aña ta traha guinana, pero dos aña mi a laga bo free will, dos aña bo tin ta irita the living hell out of me. Di mes nos tin ku yega den un frame bunita, pero ta esei ta e message. Anto pa bo sinta duna un hende feedback ku no ta kuenta bo a gana shen florin of bo a gana, bo tin mester di kurashi. Anto bo mester ta un kos ku bo tin ku siña hasi fo'i chikitu na un manera adulto, Sí. anto Ku respet. ku respet. Bo ta komprendé? Anto kier ku i ta sali den rabia. Den rabia ta laga bo sa ku bo no ta sirbi. Den rabia ta laga bo sa tur e kosnan ei. Natalie i i i Camille, un otro you know perspective too of other side di e coin ta ku algo ku mi a realize ta ku E ta tuma hopi corashi pa abo speak bo truth, pero n'e momento cu bo haci esey, bo mester por ta willing pa tende bek tambe kico e persona tin di bisa bo bek. Pasobra abo por tin un perspective y abo por ta ta haña cu e persona no a funciona, pero e persona por bira bisa bo bek, Pasá, ma bin saca bo tanto biaha cu e pregunta aki, cu e problematica aki, right? Anto, bo no a yuda mi. Of bo no a support mi cu e tools, e whatever mi mester pa por a voldu mi trabou. Anto eri, anto esey tambe mi ta sinti hopi hende tin miedo. Di yega na e punto ey cu e ta un cos pa e sali for di bo, pero bo mester ta willing pa scucha tambe. Wa feedback ta un two, feedback ta un two way Un two-way street e ta. street. E problema ta cu hopi hende a bay tur soort di training. Pero nan no ta apply nada. Wak feedback tin cierto reglasnan. E reglasnan ta gewoon uno, bo feedback mester basa riba feiten, anto bo feedback mester para mesora. Dus mi por laga bo haci un cos awe, anto mi ta mi papia cu bo djaluna. Paso, como, como leidinggevende, bo prome tarea ta zorg pa bo hendenan. deliver results. Anto kon nan tin ku deliver results? Dor di hasi nan trabou, duna nan e tools, duna nan e feedback pa nan por hasié. Anto esei ta e feedback bo tin ku duna mesora. Awor si bo ke bai bira bin bèk haña kurashi, ba bo rabia, el a lubidá. Pasobra si mi hasi un kos awor aki, bo bisa mi awe mes por ta mi a lubidá pasobra ta outomatismo. Hopi hende ta hasi kos dor di hábito. Hopi hende no sa mes ku nan ta hasi. Anto feedback, e intenshon no ta pa bo pa bo kambia e na su komportashon. E feedback ta intenshon pa bo ta konsiente van hey, te koke mi ta hasi. Anto ora bo duna feedback mi tin ku bisa bo tambe, bo sa Carolina kada bia ku bo hasi X, bo ta bo ta krese bo ta trese Y. Dus mi ta duna bo feedback pa bo sa ki bo ta hasi, anto impakto di bo komportashon. Anto na abo si bo ta bai kambi'é. So si mi bisa bo, bo sa ora bo hasi koi hopi ta pone ku mi no ta konfia bo mas, òf mi ta duna bo opdracht, abo ta manda e e mi ke pene konfia mi, dus laat mi get my act together. Pero awor si no hende bisa bo, anto despues di bo seis luna ta bisa bo nan no ta sigui ku bo mas, anto bibianan ta gaña tambe, si mi ta nan no ta bisa hende dikon nan ta kita nan, nan ta gaña nan. Pasobra Ku no ta yuda e persona i krese den su karera anyways tampoko. Juist. E ta, e ta atrobe, e ta bin bek na kurashi. Kurashi, falta di skills. Pasobra si bo tin e skillsnan tambe bo sa ki bo tin ku hasi. Pero hopi biaha gewoon weg nos no ta durf bisa otro bèrdat. Nos no ta durf Pasobra para nos mes bisa no ta hende. kla pa tuma e bèrdat. Anto mi ta kere sa e ta come down to pasobra manera ku e no e ta un two way street i nos no ta hasi un two way street. No tin feedback geven binnen management, tin gritamento management. Abo ta malo, ami ta bon, abo ta malo, ami ta bon. Kaminda nos por gracefully have a conversation with each other. Nos no ta krea e ruimte ei den e C-suite, nos no ta krea den e lower layer i ta pone tambe ku ami als werknemer hopi bia no ta bai durf duna feedback òf no ta ni worry pa duna feedback pasobra mi sa ku e otro hende tampoko no ta kla pa tende. E por tanto mi sa kon pa tende. Juist. No, e no ta, e no ta tende pasobra e problema ta ku hopi hende den un posishon di outoridat tin e ilushon ku ora nan ta einan ta pasobra nan sa tur kos anto ku nan no ta hasi fout. Bo ta komprendé? Anto bo no ta einan pasobra bo ta un superhuman. Bo ta einan pasobra Als het goed is. Sí, no me quiero bisa. Ideally. Als het goed is, you're good at something. You know? Y ideally is something A, entre otro, ta Getting leadership. results through people. Sí. Yes. Pero Camille, you were saying. Na e feedback mi ta haña di hopi hende ta pasobra mi ta puntra semper di mi stage, mi ta curioso pa sa kiko tur hende ta pensa y kiko nan ta going through. Anto nan ta bisa mi ku management toch no ta hasi nada. Dus even un, mi tabatin un caso di un empleado tabata traha trabou di un persona ku so no, no tabatin, tabatin un tekort. Anto tabata hasi un trabou di un, eigenlijk un functie ku ta gana mas ku su salario. Ami, Mesco cu bo, mi a, ora mi wak injustice, ami ta wani, no, hallo, bo ta, bo tin derecho di haña algo riba bo salario, pa e temponan cu bo a traha e functie ey, pasobra bo tin mas responsabilidad awo. Of course. Dus bo tin e derecho. E ta manda, no, mi a mention e na mi, esun riba dje, hopi biaha, pero nada no ta wòrdu haci. Y eventually ta ta conta riba e placa ey, anto ora e manager a bisa, sorry, mi no por, mi no por a handle e. El a bisa ta ok, no worry. Ora ku mi a bin bek despues den su departamento, mi a wak ki tabata hopi upset. Anto el a bisa mi esaki ta tipis. Tur ora p'esei mi no ta bin bin seka nan ku nada pasobra nada no ta pasa. Anto ora ami a bai seka e manager, anto mi ta manera ok, e persona aki a traha i she deserves this, pasobra el a traha e functie ei, anto e tabata konta riba dje. E ta ta konta riba bo. Anto e ora ta mane, oh, um, pera, bo tin rason. Anto e ora el a message e manager, e financial manager, anto den mane menos di un ora nan a regel pa e haña su e plaka ku e merese. Anto mi ta mane, pero kiko bo, kiko a pasa mane prome ku esei? Mane, Sí, pero wak, kiko, kiko, mi ta komprende ki bo ta splika. Pero un di e kos a kuminsá bai fout. Mi coraje. Wak, fuera di hecho ku, fuera di Te hecho pensaba ku, ta ok. I fuera, mean, juist, aha. wak, e man, wak, un manager, bo, bo tarea ta, abo tin ku ta dilanti pa bo hendenan. Ya, abo ta esun ku tin ku zorg pa nan haña loke nan meresé, Correcto. tools, tur kos. Dus eigenlijk abo mester a regla van tevoren kaba, oké, e ta bes esaki kita, si ta bo trabou, fine. Pero por ta el a lubida, kan ook e no a tene na kuenta, paso te hopi bia ta results a konta, dus bo ta Pero e señora aki, el a bisa ta fine, toch? Anto despues ta bay consumi. Sí. Anto esaki ta e problema, e passive aggressiveness aki. E hasi asina ki, he smile, anto despues bo ke bai bira Chucky den kamber. Do esei te, einan e tin ku kuminsá bisa no, mi no ta eens, mi no ta haña e mester a bai asina aki, etcetera, etcetera. Papia normal, gewoon bisa e hende. Pero no keda ketu, anto laga otro hende bringa. Pasobra loke e señor aki no a siña, ke mes tin ku bringa su gueranan. Yes. Anto te einan Anto ta mi ta kere kuminsá. esei tin hopi. Hopi. Yes, i den to the simplest details actually. Yes. Mi tin un perfect voorbeeld di esei. Mi a kuminsá traha 2 aña pasá na mi current company. Anto nos a kuminsá traha remote. Ami no tabata konosé kasi niun hende, dus toen de tijd no, ja, ad hoc corona a break uit, no tabatin company laptop. En a bai regla pa tur hende in de tussentijd en di, hey, bo sa, usa bo company laptop te ora ku nos por schakel in laptop pa tur empleado, whatever. Un aña i mei ta pasa, ami ta login tur dia riba mi laptop. 75% di kompania a haña laptop, pero pasobra mi ta riba un bepaalde tijdscontract, nan no ta kier duna mi e laptop. Paso ja, ta mas fásil duna hende ku ta langer in dienst, whatever. Op een gegeven moment, m'a kaart aan varios bel. Dus m'a kaart aan esei, i m'a kaart aan ku mi ta usa mi nummer privé voor werkredenen, and I'm not agreeing with that. E ora ei, nan di no, nos ta bezig ta process laptop, bo ta haña den 2 luna. Mi di no, ta basta. Anto nan a haña courage, m'a tarda net un tiki muchu hopi, pasobra m'a komprondé ku tin merkado, tin shortage di laptop riba merkado, pero op een gegeven moment, mi ta wak, 75% di kompania ta haña laptop, di mi ta decayendo, m'a kaart aan nada no ta pasando. M'a manda nan un karta, ku hopi courage, un mail. Listen, mi ta bin back di vakantie djaluna. Si mi laptop no ta available, di mi speaker no ta traha mas, mi kamera no ta available i mi no ta willing pa set it in. Met andere woorden, mi no ta bai voer uit trabou. Nos ta den un COVID-beleid, unda ku lei ta bisa ku als werkgever bo tin ku provee mi resources pa por traha for di kas. Mi resources no ta mi computer. Lei no ta bisa schakel in mi computer. Esei ta aki na Hulanda. Ku lei ta otro mes, lo m'a bisa you have to provide me a laptop. M'a pone pia abou, e dia siguiente mi tin afspraak pa buska mi laptop. What change? Mi courage. You No, get mi courage, Pero bisa nan bota, komo mi no ta yes. bai traha. Pero te sei te kos, wa bo ta haña loke bo ta settle pe. No hende no ta bai bisa bo, ay no, laga nos pone extra. No, abo tin ku papia, abo tin ku siña speak up. Anto esei ta, paso tur hende ta bezig ku nan mesun agenda. I esei ta un kos, no? Esei Ja, si. Altijd op feiten. Mi ta kere onderbouw bo met feiten. Sa hiba bo hopi, hopi leu. Hopi leu. Ami tabatin werkgevers ku ta bisa mi, hey, bo no tin, bo no ta haña bonus. Kaminda bonus ta para den mi arbeidsvoorwaarden voorstel. Oké, heel simpel. Ga ik minder klanten bedienen dan? E ta hopi, e ta hopi bot, pero nos tin ku siña komo pueblo ku un working relationship ta give and take. And we both have to set boundaries. I mi mag di ta vocal about those boundaries. Pero wa kon bo ta bisa, e Bo no ta topi lief? bot, e no topi bot, bo no a bisa nada ku no ta klòp, a gewoon splik'é, si bo ke mi hasi esaki, bo tin ku hasi esaki. E problema ta ku nos ta yega un kaminda ku nos ta keda ketu, anto tur loke ta outspoken, ta bot, ta kiko, ta koko, no, keda ketu laga bo pasa riba mi, anto keda yora. No, toch? No, esei nos tin ku echt traha pa sali for di djele i mi ta kere ku manera nos a papia, Natalie, tambe den e último episode ku nos a papia di boundaries, hopi tin te maken den konosé bo mes. I mean, hopi hende ta pusha feelings un banda. Hopi tin te maken kon nos ta wòrdu kriá. Anto esaki por ta un bon idea pa un otro show, no? Wa, ora un mucha muhé speak up, e ta bitchy, e ta bossy. Ora e hòmber hasi, oh no, way to go, bo ta macho. Dikon? Awo, ora ami reageer emotional, mi ta PMSing, mi ta den overgang, mi tin hot flashes. Ora e ta emotional, ta paso e tin hopi preshon. Bo ta komprondé kon e ta kambia, asina Jeff hala kar bak. Pasobra nos ta lanta kriando muhé den e ròl ei. Anto esei ta e problema. I mi tin ku bisa ku mi ta hopi kontentu pa wak ku na Aruba bo tin hopi hende muhé inderdaad den management, bo tin hopi hende muhé den really good positions, di authority, pero no solamente di authority, pero di vooruit echt kosnan hopi great. Pero si nos ta bai ku e mesun kultura aki, tantu bal tin representation, si bo actions nan no ta bai kambia, esei. Dus bo por tin un hende hòmber mes den kompania, pero si nos komo hende muhé ta hiba e macho culture idea nan, E no ta bai cambia. Si nos bai keda bisa nos mes cu mi no por speak up pasobra e, e, mi otro colega muher ta bai pensa cu mi ta PMSing of e ta bai drai con puntra mi si mi ta ongesteld, right? Cu ami ta haña ta algo masha disrespectful mes. E nan ba cross un boundary. Bo? Paso mi, mi, mi monthly... None your business. No ta, no ta bo asunto. Exactly. Bo ta comprende? Dus... No, sí. Ja, mi ta kere esei ta keda na diferente. Mi ta kere pa mane, ja, pa sluit aan riba un bon topic pa papia over di dje ta e underrepresentation di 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 e he anke ke muhe ta riba den e C-suite e no tin hopi di bisa i ora ku e bisa mes tin biaha mi no ta gaña bo mi ta twijfel cierto decisions. Na just recently mi a have un conversation about kolven na Aruba i kon hopi difícil werkgevers ta hasi ora hende muhe ask pa kolven. No. Anto mi ta keda geshokeerd. Mi ta bisa, Conchale, nos tin tantu hende muhe den e C-suite, kon kolven ta asina un topic ku no ta normal, right? Anto mi ta kere e tin, no, go ahead. No, no, wak, tin cierto, nos tin ku comprende si na Hulanda nan ta hopi mas leu den tur e kosnan aki i Hulanda ta un sociale staat, hopi kos ta geregeld vanzelfsprekend. Kòrda bo, nos Mi sa si nos ta gatia of ki nos ta, pero Nos ta tiki floho pa cana, por ta? Bo ta duda, bo sa ta kiki ta. Bo, mi ta, mi ta wonder tin ora. Anto, e ta bira, e ta, e ta otro, anto mi ta kere hopi kos tin ku bin, tin, tin organisashon ku si tin, tin Tin e bon areglo, geregeld, si, paso juist. e kompanianan ku ami ta deal kuné, nan ta hopi bij ku esakinan, pero dis wou manera part time. Bo konosé kompanianan ku tin un part time beleid, ku part time ta ta posibel? Bo ta Mi komprendé? tabata papia di e kos, mi tabata bisa mi pareha ku si mi bin bek, ami ta traha part time. Kaba i honestamente 27 aña mi tin ku ta na pueblo di Aruba 27 aña traha part time tambe komo ke mi tin ku traha part time? Anto Dame no bon motibu pa bini, traha part time. un tip, no bini ora nan Ta bisa bo expect ku mi ku e ta bai bira posibel. Bini ora ta posibel. So, No, ma, pero tur e cosa mi ta pensa, letterlijk mi ta bisa mi pareja, of mi tin ku bin ku ta posibel, of mi tin ku bin ku mi mes tin ku krea mi mes un part-time gig. no, There's no, no no, other no. way around it. Paso, Pasobra. COVID ta forsa nos hasi hopi kos. Anto mi ta I ahora spera. nos a wak hopi kos por. Exactly. Aha. Exactly. Yes. Alright, mi ta kere e conversations nan aki por ta so much fun, anto nan por bai asina largo, pero si Natalie, indeed, mi yegi papia un biaha about um, gender identity anto con esaki ta bai further den bida, locual cu nos ta impose. For di e Yep. grooming, paso mucho muhe, con nan ta lanta mucho muhe. Mi ta corda mi ta tin un amiga cu e ta ta mas grandi su ruman homber, e ruman homber ta corre cae fe djabierne te djadomingo cu djestres aña, e cu djestres aña sera den cas. I'm like, what? Mi no a comprende koi. Si nai ta kuminsá kaba. Korekto. Pasobra ta muchu muhé mester na kas. Like, Sí. dikon? Kosnan asina, anto mi ta kere ku ta bon pa ripití e tipo di kosnan aki, paso we would be surprised kon hopi ta impaktá everyday life, den tur forma. Den tur Den forma. tur forma. Den tur forma. Dus definitely looking forward pa mart ku ta luna di hende muhé pa papia di e kosnan aki, anto Yes. Sí, so I will let you know, Natalie, so we can talk about this. Anto por ta bo por mane snap some people out of it. Bo mesa, ami tu, ami tu tiki mas soft den mi speech, pero um, tin ora mi ta sinti ku, ku hende mester un tiki, um, un tiki un, un, un wake up clap pa nan. Un tiki hopi. Ah, Nos bo? mester sta bibi un tiki tambe hopi. Sí, Banda hopi. sincero ku otro. Bateando di honestidad. Danki, Hopi. danki Jastra. I appreciate that. Camille, mi ta bira wak bo. Kiko ta algo ku bo lo kier pa whomever's listening today, sea si nan ta den un posishon di management, komo trahadó, komo HR, kiko ta algo ku bo lo kier geef nan mee pa nan keep in mind when they go back to work tomorrow? Ok, si bo ta pasando den algo of bo ta wak ku algo no ta ok, ta mas ku 100% ok pa bisa algo. Say something, be honest, manera nos a papia awe. It goes a long way, eigenlijk. Di mi experiencia tur biaha ku mi tabata honest, tur biaha ku mi tabata upfront, it went a long way. So, esei ta mi advies. Zet de job, zet de job. Esei ta mi advice to anto managers, listen more to your employees y boso HR's y cuminsa pensa of hinca den boso cabeza HR ta hopi mas importante cu vooral na Aruba ta kere cu e ta. It's so much more than just little paperwork, little um, Payroll, wak CV. Si, kita hende for trabou, paso asina ta conoci pe. It's so much more than that. Anto, si managers cuminsa echt, of companies duna HR e libertad pa ta un HR, bo company lo go a really long way, in my opinion. No, y mi ta sigur di esey tambe. Thank you, Camille. Natalie, is there anything you want to leave us with? Bon, basically, e parti di cu nos a bin pa papia di boundaries, si bo ta sinti cu cos, wa, tur loke bo no sinti bo okay cu comfortable, speak it out, bisele. Anto, ta bon pa bisé prome bia, paso prome bia tin chance sali opi mami yo despues di 20 bia cu bagulia bou. Anto bia entra bai wak cu ba grita, cu ba zundra, anto no ta mira e message. Anto p'esey opi message ta bai perdi, paso nos no ta papia na momento corecto. Nos ta laga e cos build up, anto e ta sali cu yen otro cos, anto e mensahe bai perdi. Anto corda cu poder ta un cos cu bo ta duna hende. Anto nos tur ta mes cos, solamente cu nos rol nan ta cambia, nos responsabilidad nan ta otro, pero for na momento bo mira bo mes como menos, ya y nan caba pa defini con e relacion ta bai. Paso bo ta comporta bo mes como menos, tambe como menos que men, bo no por papia, bo no por rosea mucho duro, bo no por haci nada. Bo tin guli manda bou, anto frustra. Anto mi no ta kere ta p'esei pa bira e mundo aki. So speak up, speak your truth. Anto esun cu no gusta, fine. Basta ora bo wak den spiel, abo gusta bo mes. Thank you. Jessra, is there anything you want to leave us with? Ah, no, hello, no, sa cu tur palabra for di mi boca caba. No, I'm just joking. Mi no por agrega, mi no por agree mas cu loke e dos damanan a caba di bisa. At the end of the day, speak your truth. You own yourself that much. Algo no ta bon, speak up. Cu bo no ta sinti comfortable with HR, cu bo no ta sinti comfortable with management, vent it out to someone, whether it's a family member, whether it's a friend, you have to vent it out. Y na final di dia, abo tin control di situacion. Dus con bo ta reacciona riba nan. Mi kier sey dat hopi duidelijk den gesprek aki. Yes, bo tin miedo. Yes, e situacion ta bira uncomfortable. Pero kiko ta mas importante, manera Natalie a bisa, cu al final di dia, ora bo bo mes spin, bo ta contento cu bo para pa bo mes y e decision cu bo tuma. Esey nos ta move dilanti como pais, zowel als management als werknemer. Yes. Yes. Mi tambe kier pidi tur hende pa local Jasra bisa bounce back thoughts. Tin ora pa sobra cu nos a normalize hopi behaviors y pa sobra cu nos ta pensa cu hopi cos por ta nos ta overreacting to it. Bounce it back cu un hende cu bo ta confia y cu bo ta genuinely pensa ta un hende pa bo bounce back off, ok? No tur hende nos por bounce back ideas off, that's fine too. Tin friends pa diferente cos, tin friends cu. Si, paso tanto bal bo bay bounce back cu un hende cu bo sa? Pero try to find that person, por ta den bo compania mes, si bo tin un hende na trabou cu bo sa pa bo check in cu nele, pero manera bo bisa un familiar, un confidant, un mentor, right? Do it. Mi ta kere cu hopi biaha nos ta hogando den un glas di awa, nos ta pensa cu algo ta hopi scary of cu e ta bay ta mane the end of the world of juist cu mane I'm not sure if this was wrong y nos djis mester pa un hende duna nos e push ey anto bisa bo tin razon, bo sa e cos ey no ta bon, bo mester help pa formula con bo ta bay spreek uit pa e no sali cu emocion, anger, y si bo ta sinti cu no tin un hende den bo bida cu por ta that person, I mean, there are so many professionals in so many different areas. Bo kier un life coach? Tin. Bo sa? Bo kier bay un psicoloog? Tin. Pero no keda cu e cosnan aden. Pasobra e cosnan hopi drastico ta pasa. Hende ta zwaai stoel rond. Portanan ta worde slammed, kibra. And who knows? Nos no kier esaki nan. Tires ta worde slashed. Esaki ta ora ta too late. Anto, bo no ta bay gana nada cu esey tampoco. So, please, do not be afraid of what you believe in. Manera Camila bisa, no laga injustices pasa bo dilanti tampoco. Pues na momento ey bo tambe, na momento cu bo laga pasa, bo sa cu e ta pasa cu bo tambe. Anto si bo laga pasa cu otro hende, oh, they will do that to you too. So, ora cu anything cu ta incorrect, stand for it, stand against it. Thank you so much, ladies. Anto, thank you for tuning in. Thank you. All right, Thank so stay you. Pending for next week's episode. Oh, that was me. Sorry. Stay pending for next week's episode. Thank you, mas, and those awesome sponsors. Y corda, tune in on Wednesday to my Instagram stories about Learn and Win Wednesday and win some awesome prizes. And hopefully, bo por share cu nos kiko abo a hasi. E siman aki pa stand your ground? I wanna know. Let us know. All right, take care. Make good decisions. Bye. Sincerely Carolina is powered by Lindy Boutique, Pro Frame, Gelatissimo, Neutrogena, and Purina.